الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اجعل المسلمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، توضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القائم شيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد القادر قال رضي الله عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب حامل فقه غير فقيه، ولم ينفعه علمه ضره جهله. اقرأ القرآن ما نهاك، فإن لم ينهك فلست تقرؤه. رواه الطبراني. ربما, terkadang, حامل فقه, orang yang bahasa kita tuh hafal fikih. Ya, kalau hafal fikih, paham ilmu agama, mengerti ilmu agama, غير فقيه, yaitu ketiadaan fakih, ketiadaan fikih, ya kalo. Nah, ولم, terkadang ada ya kalo paham, cuma orangnya kada fakih. ومن لم ينفعه علمه, dan barang siapa tidak memberi manfaat akan dia oleh ilmunya, ضره جهله, memudaratkan akan dia oleh jahilnya. Nah, ini biar banyak bisian ilmu, lamun kada terpakai, ya kah? Nah, jadi nang bagus tuh ilmunya tuh nang dikaji, nang dituntut supaya manfaat itu adalah ilmu nang memberi manfaat. Ilmu nang kaya apa nang memberi manfaat itu? Ilmu nang menyelamatakan kita dunia lawan akhirat. Itu ilmu manfaat ngarannya. Ilmu nang napa ngarannya? Ilmu nang tapakai. Sumbahyang ilmunya tapakai. Baudu tapakai ilmunya, ya kah? Nah, itu mahilangakan panyakit di batin, riya, ujub, sum'ah, itu ilmu manfaat barataan nang kaya itu tuh. Nah, ya kalo, jangan mangaji ilmu taguh, kada usah. Banyak haja kita urang nang taguh dikiau, banyak jua. Ya kalo. Nah, ya kah? Itu, jangan mengaji ilmu apa ngarannya? Ilmu pelet, kada usah. Ya kalo. Mun handak mamalet, palet aja minyak harum. Nah, itu. Jadi napa ilmu nang kada manfaat itu ilmu nang kada tapakainya. Menuntut ilmunya ada, cuma kada tapakai, itu ngarannya kada manfaat ngarannya. Nah, ya kah, ومن لم ينفعه علمه ضره جهله, memudaratkan akan dia oleh jahilnya. اقرأ القرآن, baca olehmu akan Al-Quran, ما نهاك, sesuatu nang menegah ia akan engkau. فإن لم ينهك, maka jika tidak menegah ia akan engkau, فلست تقرؤه, maka engkau tidak membaca akan, maka bukanlah engkau, تقرؤه, maka tidaklah engkau, تقرؤه, membaca engkau akan dia Al-Quran tadi. رواه الطبراني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا, menyayangi, merahmati oleh Allah Ta'ala akan hamba. قال, berkata ia, خيرا, baik, ya kah? Berkata ia خيرا, nang baik. Nah, jadi rahmat Allah Ta'ala itu turun kepada seseorang lamun gawian muntungnya itu pandirnya kebaikan aja. Pandirnya itu bagus. Nah, ini. Nah, jadi handak mengetahui kita nih. Rahmat nih turun kada di awak kita ini ya kalo, dirahmati Allah kah kada kah? Itu lamun gawian muntung kita itu kada bagus pandirnya, berarti itu apa ngarannya, orang kada dapat rahmat dari Allah. Nah, pandirannya baik banar inya, bagus banar pandirannya. Ya kah? Itu maadu urang kada, namimah kada, napa manyambati urang kada. Ya lah. Pokoknya berkata iya khairan, kebaikan, bagus pandirnya. Nah, ini bagus ini. Faganima, maka mendapatkan ia keuntungan. Ya, jadi bila urang pandirnya baik, dapat jua keuntungannya. Lamun pandirnya kada bagus, nah kada mau dapat keuntungan. Karena di dalam napa ngarannya, amarnya bepandir bagus itu, di situ ada keuntungan. Jadi bagus-bagus saja tuh pandir tuh lah. Nah, itu. Nah, au sakata, atau inya diam aja. Nah, itu dua diam. Amun bepandir kalau pina tasalah. Maksud tasalah tuh kalau pina apa ngarannya bepandir tuh menjadiakan dosa. Nya ada kalau dosa di muntung kita nih. Ya kalo, di antara dosa muntung mandir urang kan dosa di muntung ya kalo. Nah, itu maadu urang kan di muntung jua kalo andakannya. Nah, itu. Nah, jadi lamun pacang nih bepandir mandajadiakan dosa, kada usah bepandir sama sekali. Badiam aja. Nah, jika badiam, aku sakit gigi aja seorang. Makanya jadi sebujur sakit gigi, jangan tapi bepandir ya kalo. Banyak pandirnya kena banyak dustanya. Bila banyak dusta, banyak dosa. Bila sudah banyak dosa, badosa tu ti pang sudah. Neraka jadinya. Nah, itu. Nah, jadi bagus banyak diam jua. Nah, lamun kada banyak, amun bapandir jua, pandirlah nang bagus-bagus pandiran tadi. Nah, jadi bila betamu bagus, jangan piasat, kurang ajar, bangsat. Nah, itu kada usah, itu pandiran nang kada bagus nintu. Nah, itu kada bagus pandiran. Ya kalo, jadi au sakata an su'in, atau ia diam daripada nang jahat. Pandiran nang kada baik, badiam sama sekali daripada baucap menjadiakan dosa. Baik badiam sama sekali. Inya diam itu adalah emas. Nah, napa lagi? Udah badiam keluar emas. Tinggal bajual emas aja kita lagi. Artinya tuh diam itu emas. Orang kada tahu bila orang tuh diam itu, wah, itu orang kada menangguh lawan kita. Ya kalau jahil lawan alimnya tuh orang kada menangguh. Lamun banyak pandirnya, oh, jar orang nih. Bah, ini banyak pandir, luput nang dipandir berataan. Nah, ya kalau orang tahu berarti seorang ini bungul. Karena napa? Karena banyak pandir. Jadi orang tahu mengeluarkan dalil tasalah pulang. Ya kalau nang Quran disebut hadis, nang hadis disebut Quran pulang. Baca Qurannya salah pulang, katahuan orang bungulnya jadinya. Saurang banyak pandir jua. Ya kalo? Nah, apalagi nang dipandir ni saurang kada ahlinya jua. Kan? Nang kada ahlinya tuh lalu handak umpat bapandir, kaya masalah agama, saurang kada ahlinya masalah agama, lalu handak umpat bapandir jua, lalu tasalah. Nah, ini hati-hati ini, ya kah? Nah, fasalima, maka selamat ia. Nah, jadi lamun pandirnya bagus, jar Nabi lah, dan pulang napa, badiam inya atau diam daripada nang jahat, nang kada baik, maka inya itu selamat. Nah, ya kalo. Nah, jadi mun handak salamat ni ada haja di muntung tuh kita tuh. Ya kalo, di muntung. Nah, itu jadi lamun handak salamat lah kita ni, di muntung ini jangan sampai apa ngaran mangaluarakan dosa nang halus maupun dosa nang ganal itu. Ya, makanya hati-hati banar bapandir tuh, jangan asal asbun. Napa asbun? Asal bunyi. Bunyi apa? Bunyi nang kaya pipikau. Asal bunyi aja. Nah, ini ngarannya asbun ngarannya. Nah, itu. Mudahan ai kita nih pandir kita selamat lah ini tuh. Maka bila kita bakawal urang nang, ya kalo, pandirnya kada bagus, kena taumpat jua kada baik. Nah, itu ngalihnya kita nih. Pandir nih kada bagus, ya kalo. Apa ngarannya, kawan nih pandir kada baik, taumpat jua satumat manular nang kada baik pandiran. Kaya anak tuh, ya kalo, bisanya anak nih menyambat mama bungul, ya bisa banar nyambat abah bangsat, ya nah, bisa banar nyambat nintu. Siapa nang tukang lajari? Pasti ada takawal nang muntung nang pambarang jua. An. Kaya bebinian nih lah, bini kita tuh. Ya kalo, rajin tuh muntung. Ya kalo, nya gara-gara takawan. Gara-gara takawan. Asalnya apa ngarannya itu? Ai, hinip banar. Ini kisah bini kita pang lah. Hinip banar. Asalnya ranai banar. Bebinian nih ya lah. Sakali takawan urang nang bapandir, saurang karicau-karicau jua. An. Jadi jar bahasa itu kawan tuh pang sudah nang kawa mampangaruhi masih. An, ini gara-gara kawan. Ya kalo, gara-gara kawan. Gara-gara kawan, bahanu. Apalagi kawan baungkaran nang macam-macam, bahaya dah. Nah, mudahan kita salamatan nih lah. Nah, ini sagan kita jua ya kalo. Jangan tapi banyak pandir, mun nang handak bapandir jua saparlunya saja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimahullah man hafidha lisanahu wa arafa zamanahu wastaqamat tariqatuhu. Nah, ini bagus banar, curit. Ujar Rasulullah, merahmati oleh Allah Ta'ala akan urang nang menjaga akan lidahnya, akan lisannya. Jadi rahmat Allah Ta'ala itu turun lawan si hamba tadi apabila inya mau menjaga lidahnya. Dari apa? Daripada dosa. Dosa apa? Dosa halus maupun dosa gonal. Dipeliharanya. Inya indah banar muntungnya ini gugur kepada dosa. Nah, ini urang nang dirahmati oleh Allah Ta'ala tuh nang kaya itu. Lidahnya ini dijaganya banar. Kalau inya napa menjadiakan dosa. An. Itu ada kita ni parapau, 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 urang tasinggung kada tahu jua. Ya kah? Urang tasungging kada tahu jua. Ya kah? Nah, itu urang nang tasambati urang ya kada tahu jua, nang penting parapau terus. Nah, ini hati-hati nah. Ini dijaga nih, lidah nih dijaga nih. Nah, itu. Nah, jangan pembarang, apalagi zaman wahini, wa arafa zamanahu, dan mengenal ia dan mengetahui ia akan masanya, akan zamannya. Apalagi zaman wahini kada kawa banyak salah pandir, lapurakan urang. Ya kalo, bujur kada? Napa? Pencemaran lingkungan. Ya lah, pencemaran nama baik. Ya lah, wahini banyak nang kaya itu. Macam-macam tuh, han. Jadi, ya, lamun kada bermanfaat, jangan bapandir, habis ai surah. Ya lah. Nang saparlunya haja dan nang bermanfaatnya haja bapandir nintu. Heeh. Wa arafa zamanahu, dan mengetahui ia akan masanya ini zaman napa kaya ini nah, zaman fitnah lah. Bapandir salah sedikit diborgol urang. Mun buhan ikam kada. Ya lah, ulama-ulama nih ya lah nah. An, salah sedikit aja lapurakan urang. Coba ikam kada gagampangan. Jadi jangan tapi banyak pandir, bisa sudah. Karena ini zaman fitnah. Nah, ini samunyaan kawa diulah, kawa dibuat saraba macamnya. Nang didustai saraba macamnya kawa wayahini. An, wahini zaman fitnah. Jangan pambarang ya kalo bapandir, apalagi mamusting-musting nang apakah di HP, baik mamusting hintalu jaruk. Ya kalo, nyatanya kan urang kada manangkap jua ya kalo, kalo ham hintalu jaruk dilarang di Indonesia, kadada. Ya kalo, kadada kalo. Nah, baik nang nintu ha diposting daripada kita mamusting nang macam-macam. Ya kalo, nang diposting kalu napa ngarannya bahasa kita, ngaran zaman fitnah ini urang satumat ha. An, mambulak-balikakan fakta itu luar biasa. Kajadian saraba nang bujur jadi salah wahini, nang salah jadi bujur. Ya kalo, nang salah tuh jadi bujur, nang bujur jadi salah. Ini zaman wayahini nang kaya itu tuh. Itu. Mun nang bujur kada salah, itu sudah sabaharianan nang kaya itu. Nang bujur kada salah, itu sabaharianan. Nah, ini bagusnya kita lah. Nah, itu. Nah, jangan sampai mamusting nang kada mangaruan. Apalagi nang sampai nang beurusan ampah ka mana ngarannya, ka aparat, kada usah. Apalagi nang menjadiakan beurusan nih, gara-gara pandir, gara-gara tulisan misalnya, gara-gara apa ngarannya, media medsos itu, beurusan kita ka aparat, kada usah, mengalihi banar ai. Ya kah? Nah, itu. Wastaqamat tariqatuhu. Nah, jadi nang pertama urang nang memelihara lidah, ya kalo, itu dirahmati oleh Allah. Dan urang nang pina, apa ngarannya, urang mengetahui akan masanya dan istiqomah terus-terusan oleh jalannya. Artinya istiqomah terus-terusan inya menjalani jalan torikatnya atau jalannya. Nah, itu. Artinya nang jalan lurus aja inya nang dipegangnya itu. Aja bahasa gitu, jalan paguruan aja, kada handak nang jalan nang lain lagi. Nyata sidin wali, nyata sidin salamat, nyata sidin apa ngarannya tuh bakaramat. Ya kalo, bahkan karamatnya mandunia pulang. Nah, itu nang dijalaninya tah. Nang dijalaninya itu tah, itu tah. Nah, itu artinya istiqomah banar inya menjalani jalan paguruan, ampun paguruan amaliyahnya kah, ilmunya kah, ya kalo, majelisnya kah. Inya kada handak balain. Nah, ini nang bahasa kita tuh harus ada istiqomah kita. Karena zaman ini zaman apa, masa fitnah, masa macam-macam, ya kalo. Saraba masukan, saraba macamannya. Lamun urang tetap berpegang istiqomah di jalan-jalan paguruannya kalo, insya Allah tuh salamat aja. Napanya haja itu insya Allah selamat. Asal bujur-bujur berpegang lawan jalan paguruan. Ini kaya apa handak berpegang lawan jalan paguruan, maulid kada turun, kada umpat, ya kalo, nuntut ilmunya kadada. Di napa handak menjalani jalan ampun paguruan kita? Nah, sidin nyata sudah wali, nyata sudah napa ngarannya kawa memberi syafaat, nyata sudah ya kalo nang di karamat sidin itu nang luar biasa. Urang awam, urang khawas, urang wali, urang khusus ya kalo kawa melihat karamat sidin. Ya itu handak bepindah jalan jua. Jaka TV itu handak TV rusak haja. Nang besamut haja nang dilihati. Bapak, kadada manfaatnya sama sekali. Baik nah, jangan pindah channel lagi. RCT oke. Kaya itu kalo masih. Nah, jar bahasa kita tuh. Jangan pindah lagi ya kalo, anu, apa, channel. Apa ngarannya itu? MT Raudatus Syifa wal Fataya, ketik di Facebook. Nah, itu tah. Jangan pindah lagi tah. Atau di YouTube ya kalo. Nah, ada YouTube itu kan. Dibabanyakiakan sup apa? Kuah supnya. Napa ngarannya itu? Nah, itu ada kripnya. Nah, ngalih nyambat. Nah, itu pang dipicik lalu lah itu. Coba micik nawa tahu jua itu nah. Di situ ada Raudatus Syifa, MT Raudatus Syifa wal Fataya, kaluaran am sudah tah. Buhan kan jua nang ada di sana. Nah, wastaqamat tariqatuhu, mudawamah istiqomah lawan siapa? Lawan jalannya ini termasuk orang yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi jangan sampai kita ini baubah ke kapal lain. Yang ada aja kita bisian kapal ganal, nang ngarannya, nang apa ngarannya, nang manyupirnya, nang ngarannya nahkodanya adalah guru kita. Ya kalo kita ni biar umpat di buncu aja, asal taumpat sidin aja tah. Nah, cuma jangan bapindah ka lain. Itu. Nah, jangan bapindah ka lain. Kalau di sini, wah, kada rami majelis di sini aja. Aku handak ke majelis nang rami aja. Ayo. Ayo, handak baigalan ka situ. Nah, itu. Heeh, ya kalo. Kayaknya bila sudah anu, kada bisa sembahyang. Oh, ini handak mencari jalan pintas. Ya kalo. Nah, ini ada guru kita ini kada. Ya kalo. Jalan ahli sunnah wal jamaah, jalannya Rasulullah. Itu. Artinya jalan cinta lawan Rasulullah, jalan apa, jalan guru kita, jalan nang mamarakakan lawan Rasulullah. Nang mengenalakan lawan Rasulullah. supaya kita itu sampai lawan Allah Ta'ala. Han guru kita kapalnya sing ganalan, handak bakapal saurang, ngarannya bakayuh aja kada bisa jukung. Bakayuh jukung bisa lah, Hasan? Kada bisa, bisa tapaling sako. Nah, kayuh sebelah kanan aja, pas tapaling nang kaya itu. Karena napa? Kada bisa bakayuh. Apalagi handak nang, apa ngarannya tuh? Manyupir, nah, manyupir ngarannya mah, nah, manyupir kapal nintu. Itu ada nang, bah, ada saraba macam yang kaya, lain kaya motor itu. Ya kalo, han. Itu. Jadi napa, umpat sudah lawan ampun guru kita. Insya Allah salamatan aja. Nah, itu nang ada-ada pang murid-murid sidin tuh. Han, ya kalo, bakaramat barataan murid guru kita Sekumpul ini. Bakaramat. Karena napa? Inya bahubung lawan guru sidin, yaitu guru kita Sekumpul, ya kalo. Sidin bakaramat, nang murid pun pat jua bakaramat. Han, luar biasa. Mun kaya kita ini nang pinda nang banu bacakut, manu kada baju bacakut ini bisa bakarami kita. Itu ya kalo. Ya kalo, makanya cakuti tarus ya kalo, bahasa kita tuh jangan ragu-ragu lagi. Jangan pinda untuk zaman wahini, itu aja sudah. Nang lengkap ilmunya apa saraba macamnya, di nang dinampakakan saraba macamnya. An di wadah guru kita sudah komplit ampun sidin tuh, maambil ampun nang guru-guru bahari sidin. An, iya itu handak bapindah-pindah amaliyah, handak bapindah-pindah ilmu. An, jangan, bajalanlah di jalan guru kita Syekhuna Sekumpul nang sidin itu mamarakakan kita lawan Rasulullah, manganalakan kita lawan Rasulullah, nang akhir tujuan kita adalah, apa ngarannya, sampai ke hadrat Allah. Nah, itu. Mudahan kita dapat berkat sidin. Lah, rawahu Dailami an Ibni Abbasin. Wallahu a'lam bissawab. Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya, wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan summa insalakha qabla an yughfira lahu, wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahul kibara falam yudkhilahul jannata, yudkhilahul jannata. Rawahul Hakim. Wallahu a'lam bissawab. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، سلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. تقبل الله منكم.